كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا واجعلنا للمتقين إماما. أستعيذ بالله. وقدموا لأنفسكم. Шайн догӀмашна дика Ӏамалш хьалха яха кечъе бохург ду иза. وقدموا لأنفسكم. واتقوا الله, АллахӀах кхера, واعلموا, шуна дӀахаийла, أنكم ملاقوه, шу цуьнца, цуьнан тӀегӀур долуш дуй, цуьнца встретиться дийр дуй, шуна дӀахаийла боху. ملاقوه مضاف مضاف إليه долу де ду. ملاقون бохуш долу дешан тӀе ду шуна иза. ملاقوه. وبشر المؤمنين, бусалбачу нахана кхаъ баккха, боху Элчано, Ӏалайхиссалам. То есть, мел верг АллахӀца дуьхьал гӀур волуш ву, а муъмин нахана кхаъ баккха. То есть, берг керстаниг гӀур ву, керстанчунна кхаъ бац, муъмин стагана кхаъ бу. أي قدموا فعل الخير, аша хьалха даккха диканиг дар. То есть, диканиг деш хила шайна кечде иза. والعمل الصالح لآخرتكم, дика Ӏамал кечъе шайн эхартан. وخافوا ربكم, шайн Делах кхера. وأيقنوا, шуна дӀахаийла, أن مرجعكم إليه, шун доьрза меттиг цуьнан тӀе ю, فيجازيكم على أعمالكم, цо шуна бекхам бийр бу шун Ӏамалшна дуьхьал. وبشر المؤمنين بالفوز العظيم, ахьа кхаъ баккха муъмин нахана боккха болу толамца, то есть ялсаманица. في جنات النعيم, и толам бу хьуна ялсамани чуьра бошмаш чохь, то есть ялсамани чуьра ниӀматаш чохь. ولا تجعلوا عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم. ХӀокху разный тафсираш ду, сайн гӀоле хеташ дерг, сайн нийса хеташ дерг дойла хӀокху. ولا تجعلوا الله, ма ве АллахӀ, عرضة ша объект бохург ду, объект хӀокху. عرضة препятствие бохург ду, цхьаболчу Ӏилманчаша препятствие тафсир дина цунна, объект бохург йийр ю вай, иншааллахӀ, иштта гӀоле хета суна. ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم. Аша бууш болу дуйнаш буй, цу чохь АллахӀ ма ве бохург ду иза. Шаьш дуйнаш долу дуйнаш чухь АллахӀ ма лаца, АллахӀца дуйнаш ма даа бохург ду шуна. То есть не делайте вашего Господа объектом ваших клятв. Аьлча муха ду, объектом ваших клятв и бохург ду шуна иза. То есть АллахӀ, вуьшта АллахӀца бабеш ма бай ду, иштта хӀума боху хӀокху. То есть АллахӀ, шайн дуйнаш чухь АллахӀ ма лаца, أن تبروا, хӀокху ألا تبروا аьлла, иштта маьӀна ду шуна, ألا تبروا, диканиг ца дархьама, وتتقوا, АллахӀах ца кхерархьама, кхетар ду вай, وتصلحوا بين الناس, адамашна юкъахь аша барт ца барна, АллахӀ шайн дуйнаш чухь ма лаца боху, والله سميع عليم, АллахӀ хезаш, хууш ву. И хӀун бохург ду? То есть, например, цхьамма дуй биъна-кх, валлахӀи, аса сигар узур ма ю, или валлахӀи, аса сайн бусалба вежаршца дов дӀадоккхур ма дац аьлла. То есть АллахӀ объект лаьцна дуй биъна цо. То есть дика хӀума ца дан дуй биъна-кх цо биъна, а юха цуьнга олу, например, хьажа, сан ваша, хьан бусалба вежаршца дов дӀадаккха, хӀун олу, хӀан, аса дуй биъна Делаца, хӀинца дуй тӀера вала йиш йолуш вац со олу. ТӀаккха АллахӀо боху, шех бахьана де диканиг ца деш ма хила боху. Шех бахьана де диканиг ца деш ма хила. То есть шайн дуй боху бе, юха каффарат дӀало, каффарат дӀало, и де бохург ду шуна хӀокху. То есть АллахӀца дуйнаш ма даа, диканиг ца дархьама, оцу АллахӀца дуй биъна бохуш, диканиг ца дархьама, Делах ца кхоьруш долу хӀума ца дархьама, то есть цхьа кхидолу къинош ду уьш ле, бусалбачу нахана барт ца бархьама, АллахӀца дуй биъна ас бохуш, и хӀумаш ма леладе бохург ду шуна иза. Ца кхетта ю, иншааллахӀ, дуьйцур ду вай. أي لا تجعلوا الحلف بالله, АллахӀца аша бууш болу дуй ма бе, حاجزا مانعا عن فعل الخير. То есть новкъарло еш ма бе и дуй дика хӀума даран боху. كالبر والطاعة. То есть дика хӀума дуй, فعل الخير хӀун ду, كالبر والطاعة, диканиг дар, АллахӀан муьтӀахь хилар, والإصلاح بين الناس, адамашна юкъахь маслахьат дар, то есть ицу хӀумашна дуьхьал дуй бу и, дуй бу ас бохуш ма лела боху ду иза. مثل أن يقول أحدكم, например, шух цхьамма аьлча, муха ду иза, например, боху. حلفت بالله ألا أفعله, ас дуй биа АллахӀца и хӀума ца дар. وأريد أن أبر بيميني, или أن أبر بيميني. То есть ас АллахӀца дуй биа и доху хӀума ца дар. ТӀаккха суна ас биъ болу дуй чекхбаккха лаьа, кхочушбан лаьа суна, например, олу цо боху. فيكون الله جل وعلا, АллахӀ хуьлу хьуна тӀаккха, كأنه السبب المانع عن فعل الخير والإصلاح. И как будто бы АллахӀ хуьлуш санна хуьлу тӀаккха боху, и волуш санна причина, и юхатухуш, и диканиг дарна, диканиг дарна нахана юкъахь барт бан юкъахь АллахӀ волуш санна нисло, то есть ас АллахӀ дуй биа, так что сан диканиг дан йиш яц бохуш лелаш хилча боху. بل افعلوا الخير, то есть диканиг де, وكفروا عن أيمانكم, каффарат дӀало шайн, шаьш диъ долу дуйнаш, то есть ахь бохийначул тӀаьхьа каффарат хӀун ду, 10 стаг вузавар, кхаа дийнахь марха кхабар. والله سميع لأقوالكم وعليم بأحوالكم. АллахӀана шу дешнаш, шаьш дуьйцуш дерг хезаш ду, аша лелош шу хьолаш довзуш ву иза. ДӀадели. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم. АллахӀо Ӏазап лур дац шуна, باللغو في أيمانكم, аша дуйнаш бууш, да, цхьа тӀоххула, цхьа ойла ца еш, лагӀвун ша цхьа пустословие, то есть пустословно кхин ойла ца еш, цхьа дуй биа ахь, цхьа оьшуш доццушехь. ТӀаккха и дуй кхочуш ца бина, короче, просто, цхьа просто хьан багара даьлла кхин, валлахӀи, иштта цхьа хӀума элира ахь, только ахь вообще чот еш яц, я динчу хӀуманна цхьа ойла ца еш дина ахь боху иза. То есть ахь иштта дуй биъехь, لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم. Аша иштта дуйнаш биъча, АллахӀо шуна Ӏазап лур дац боху АллахӀо. ولكن يؤاخذكم, амма цо шуна Ӏазап лур ду, آخذ боху, наказать боху ду, шуна Ӏазап лур ду, بما كسبت قلوبكم, шу дегнаш чохь гулделла долу хӀума дуй, шу дегнаш чохь долу хӀума дуй, оццуьнан АллахӀо шуна Ӏазап лур ду боху. والله غفور حليم, АллахӀ гечдеш, собаре ву, حليم, собаре боху ду шуна. Только хьуна разница хӀун ю собаре верг? Шайн любойчун бекхам бан йиш йолуш, любойниг охьатаӀо йиш йолуш, собаре деш верг вуй, цунах حليم олу, то есть сих ца луш ву. أي لا يعاقبكم ربكم, АллахӀо шуна Ӏазап лур дац, بما يجري على لسانكم, шун маттах лелаш долу хӀуманна тӀехула, من ذكر الله, АллахӀ хьахорах ду иза, АллахӀ хьахорах, بدون قصد الحلف, то есть хьан ният доцуш дуй бан. То есть АллахӀ хьахийна дуй бууш, но хьан ният ца хилар, къасдун ният хилар ду. كقول الإنسان, цхьа адамо, например, аьлча санна боху: لا والله وبلى والله. То есть иштта цо олу: لا والله، بلى والله, то есть цхьа ойла ца еш дуьйнаш ду шух иза. Чо ша олучун дуй бууш вала, ойла еш вац иза. لا يقصد به اليمين, то есть цуьнан ният дац дуй бан, и хӀума аларца. وإنما يعاقبكم, АллахӀо шуна, хӀун бара? ХӀун маьӀна ду бара? Конечно, боху, بلى. То есть, хӀан-хӀа, валлахӀи, дийр дац ас. Или بلى والله, хӀан, дийр ду ас, конечно, дийр ду ас. لا يقصد به اليمين، وإنما يعاقبكم على تعمدكم الكذب في اليمين. Амма шуна баккъал АллахӀо бекхам бийр бу, шуна Ӏазап лур ду, على تعمدكم, то есть аша ният дина биъ болу, то есть الكذب في اليمين, то есть аша дуй биъ болу, боьттина болу пуьч буй, вот цунах АллахӀо шуна бекхам бийр бу боху, дуйнехь. То есть ахь цхьа дуй биъа, кхочуш ца би-кх ахь, например, пуьч хӀунда боху, например, цхьа дуй биъа, то чекх ца вели кхо иза тӀехь, то пуьч боьттина хуьлуш ма вай иза, то есть шен дуй бохийна цо. ТӀаккха АллахӀо иштта динчу хӀуманна хьуна Ӏазап лур ду боху. ХӀаьта ца хууш багардаьллачунна АллахӀо, ахь ойла ца еш аьлла хӀуманна АллахӀо Ӏазап лур дац боху хӀокхахь. Именно дуй баар дуьйцуш меттиг ю хӀара. والله واسع المغفرة, АллахӀ гечдар доккха долуш ву, لا يعجل العقوبة للمذنبين, цо сих ца до, таӀзар, къинош летош болчу нахана. Кхин, иншааллахӀ, кхетор ду вай. للذين يؤلون من نسائهم. يؤلون бохуш долчунна шуна словарь тӀехь карор дац шуна, дуй баар ду шуна иша. للذين يؤلون، آلى يؤلون، дуй бууш болчу нахана, من نسائهم، шайн зударшна тӀегӀертар дац шаьш аьлла дуй бууш болчу нахана, تربص أربعة أشهر، беа баттахь Ӏад дӀа беза уьш, собар дан деза цара боху, то есть шайн зударшна тӀегӀорта мегар дац царна боху. فإن فاءوا، нагахь санна юхабовла уьш боху, فإن فاءوا، فاء юхавалар ду, فإن الله غفور رحيم، АллахӀ тӀаккха гечдеш, къинхетаме ву. То есть юхабовлуш хилча, тӀаккха цара, соответственно, каффарат дӀадала деза цара. أي للرجال الذين يحلفون، дуй бууш болчу стегаршна, ألا يجامعوا زوجاتهم، шайн зударшца юкъаметтиг лелор яц шаьш аьлла болу стегаршна, للإضرار بهن، царна зе дархьама и зударшна, انتظار أربعة أشهر، беа баттахь собар дан деза цара. فإن كفروا عن أيمانهم، нагахь санна цара каффара дӀалахь шайн шаьш биъ болу дуйнашна, ورجعوا إلى رشدهم، шайн хьекъале уьш юхабирзинчул тӀаьхьа, قبل انتهاء المدة، и биъ бутт дӀабалале хьалха, فإن الله يعفو عنهم، АллахӀа гечдийр ду царна, ويصفح عن هذه الإساءة، хӀара цара дина долу вон хӀуманна АллахӀа гечдийр ду царна. والإيلاء، إيلاء хӀун ю, то есть إيلاء олу цунна дуй баар. والإيلاء هو الحلف، иза дуй бу, على ألا يقرب زوجته، иза дуй бу, ша тӀегӀур вац аьлла шен зудчунна, بالمعاشرة، то есть жимаӀ ярца, أعني الجماع، то есть жимаӀ ю оцо хуьйцург боху. إضرارا لها وكيدا بها، цуьнан зе дархьама и зудчун, и зудчуьнца кхийолу мекарлонаш лелархьама, то есть хӀун мекарло ю, зуда ша хьоьгара, ша дӀаяхийтархьама, тӀаккха ша дӀайоьдуш хилча хьуна, дӀабелла болу, таммагӀа белла болу ахчанах цхьа ахча хьаелла езаш нисло цо, то есть иза хӀуманашна лелош хӀума ду и боху. وهو فعل الجاهلين، иза жахӀил нехан цара лелийна хӀуманаш ду уьш боху. وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم. Нагахь санна и стегарш решиться дини, развод решиться дини уьш балахь, конкретно шайн цу тӀехь соьцуш балахь, فإن الله سميع عليم، АллахӀа и хезаш ву церан нияташ, церан кийрахь дерг хууш ву. أي وإن أصروا على أيمانهم، нагахь санна уьш чӀагӀбелла Ӏад ахь шаьш биъ болу дуйна, то есть тхо цу тӀегӀур вац зудчунна аьлла, цу тӀехь чӀагӀбелла Ӏаш уьш балахь, ولم تحصل المعاشرة، и цаьршинна юкъахь жимаӀ ца хиллехь, فقد وقع بينهما الفراق والطلاق. И биъ бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа, цо хӀумма аьлчий, йитина аьлчий, ца аьлчий, цаьршинна юкъахь развод хили боху. فإما أن يطلقها، цо ша юьтур ю иза, أو يطلق الحاكم عليه، я и церан юьртахь волуш волу хьалхаваьлла волу хьакам вуй, цо, то есть деш стаг вуй цигахь волу, цо юьтур ю и цуьнан метта. والله سميع لأقوالهم عليم بنياتهم. АллахӀ хезаш ву церан хабарш, церан нияташ хууш ву иза. ЧӀогӀа ехха страница вара. والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء. Хало ю шуна хӀара таханлера урок. Хала дешнаш ду. والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء. Битина болу зударш собар дан деза, تربص, собар дар бохург ду шуна. Собар дан деза, шайн догӀмашца цара собар дан деза, ثلاثة قروء, кхоъ къуръ дӀаяллалц, то есть кхоъ хьайд дӀадаллалц, къуръ олу цунах. Ӏелимашна цига йоккха ихтилаф ю, цхьаболчара къуръ хьайд ю боху, вукхара къуръ цӀано ю боху. Ну, хьайд лур ю, то есть кхузза месячный дӀаяллалц, шайн хӀусамден цӀа чохь Ӏад дӀаеш ю иза, и бохург ду шуна хӀокхахь. أي الواجب، важиб ду, على المرأة المطلقة، йитина йолу зудчунна, المدخول بها، шена жимаӀ йина, المدخول بها бохург ду, шеца юкъаметтиг хилла йолу стагийца. И ца хилча-м оьшуш дац цунна иза. أن تنتظر مدة ثلاث حيض. Цо собар дан деза, тӀаккха цхьа промежуток хан собар дан деза цо, и хӀун хан ю, кхоъ хьайд дӀадаллалц. وهي مدة العدة لها. И хан ю хьуна, и зудчун Ӏиддат хан ю и боху. Мудда ша тоже хан бохург ду. ثم يحل لها, цунна мегар ду цул тӀаьхьа, أن تتزوج بعد ذلك, цул тӀаьхьа маре яла мегар ду цунна боху, и дӀадаллалц мегар дац. ولا يحل لهن, царна мегар дац зударшна, أن يكتمن, скрывать дан, ما خلق الله في أرحامهن, шайн кийранашкахь АллахӀа кхоьллина долу хӀума скрывать дан мегар дац царна боху, то есть нагахь санна берах юй, ша берах юй дӀахаийта дезаш ду цо, скрывать ца деш. إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر, нагахь санна уьш Делах, эхартах тешаш балахь, скрывать дийр дац цара боху. То есть конкретно дуккха ду-кх и скрывать дар. أي ولا يحل للمطلقة, мегар дац йитина йолу зудчунна, أن تخفي الحمل, шен кийрахь долу плод, حمل, плод олу, иза скрывать ян, то есть къайлаяккха мегар дац цунна, إن كانت حاملا, ша берах елахь, حامل, берах зудчун олуш ду. استعجالا في العدة, то есть цо и хӀунда деш ду, шен Ӏиддат сиха дӀадалийтархьама, استعجالا في العدة. وإبطالا لحق الزوج في الرجعة, тӀаккха шен хьакъ дуй, шен хӀусамден, хилла волу хӀусамден хьакъ дӀадаккхархьама, في الرجعة, хӀун хьакъ дуй, и юхаяло, то есть кхо хьайд дӀадаллалц юхаяло йиш йолуш ма вай иза, цхьа хӀума, мах хӀума ца бичи, то есть иза дӀадаккхархьама, мелла сиха ялархьама, тӀаккха берах хилча, и бер дина даллалц зуда юхаяло йиш йолуш ву и стаг. Например, цо йитинехь, бер дина даллалц хьан йиш ю. ТӀаккха хӀокху зудчо хӀун до, например, бер дина даллалц хьан йиш йолчу 9 баттахь еза, тӀаккха берах яцахь 3 баттахь, например, 2 бутт где-то 3 бутт хуьлу иза. А цо хӀун до, ша берах ю ца хоуьйту, иза 3 бутт чохь дӀаялархьама, кхин 9 баттахь ца Ӏано, то есть и хӀумаш ца леладайтархьама ду иза. ДӀакхелхина иштта ма ду шен процесс чекхъяла ца йилла. ДӀакхелхина шен процесс чекхъяла ца йилла. То есть хӀусамда дӀакхелхина бара. Так. إن كانت مؤمنة بالله, нагахь санна АллахӀах и тешаш елахь, وتؤمن بلقائه وجزائه, АллахӀана ша дуьхьал кхетарх и тешаш елахь, цо шена бекхам барна и тешаш елахь, цо и хӀумаш лардийр ду, скрывать дийр дац цо. وبعولتهن, церан хӀусамдайша, بعل, بعولة, хӀусамдайша бу шуна, мужья бу шуна. وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا. Церан хӀусамдайша, то есть дитинарш буй уьш, аса йитина аьлларш буй, уьш более хьакъ долуш бу, более достойный, بردهن, уьш юхаберзо и зударий, في ذلك, иза Ӏиддат чохь, то есть иза 3 беттан чохь юхаберзо уьш более достойный. إن أرادوا إصلاحا, нагахь санна уьш цхьана диканиг дан лаьаш балахь, то есть нормально кхидӀа бала лаьаш буй уьш тӀаккха, то есть церан праваш ду кхо и зуда хьаяло, кхиболу нах хӀу ийцахь, и цунна берг дукха йолу праваш иза ма ечун ю. أي وزوجها, цуьнан хӀусамда, أحق بإعادتها إلى عصمته, шен куьйга кӀел и хьаерзо более хьакъ долуш ву, ما دامت في العدة, и зуда Ӏиддат чохь мел ю, то есть иза шен Ӏиддат чекхъяллалц. إن كان يريد الخير لها لا الإضرار بها, нагахь санна и зудчуьнца диканиг лаьаш валахь, цуьнан зе дан лаьаш вацахь. ولهن, и зударшна ду, مثل الذي عليهن, царна тӀехь долуш, и зударшна ду, царна тӀехь дерг боху. И хӀун боху ду, ولهن аьлча, то есть и церан хӀусамдайшна тӀехь ду, и зударшийн праваш ларъяр. مثل ما عليهن, царна тӀехь дерг санна, то есть цхьатерра праваш ю боху ду шуна, стегий зудчуй цхьатерра праваш ю, بالمعروف, то есть дика хӀуманна тӀехь, дика хӀуманна тӀехь. ولهن, то есть царна, церан праваш ю, церан хӀусамдайшийн праваш йолчу кепара, и зударшийн праваш ю боху ду шуна иза. وللرجال عليهن درجة. Амма стегаршна царна тӀехь цхьа дарж ду боху, цхьа дарж ду, хӀун дарж ду, дуьйцур ду, иншааллахӀ. أي وللزوجة من الحقوق, зударшна хьакъашах хӀун ду, مثل ما للرجال، مثل ما للرجل عليها. Стагана шен, цунна тӀехь йолу хьакъаш зудчунна ду боху, короче. Стагана тӀехь долу хьакъаш зудчунна ду. وعليها من الواجبات, и зудчунна тӀехь ваджибаш ду, مثل ما للزوج عليها, стагана тӀехь цунна, цо лардан дезаш долу ваджибаташах тера, стагана тӀехь, зудчунна тӀехь ду боху. بما فرض الله وأوجب, АллахӀа фард дина долу хӀуманашах долу хӀумаш ду уьш, وأوجب, то есть цо царна фард дина долу хӀуманашах ду уьш. بالمعروف, то есть дика хӀуманашах ду и боху. Дика хӀуманашах, то есть муха ду цхьа галдойла хӀумаш дац, дуьйцуш боху ду шуна. من حسن المعاشرة, то есть дика хӀумаш хӀун ду, من حسن المعاشرة وترك الضرار. Иза дика юкъаметтиг цара ларъяр ду, зе вовшийн ца дар ду, то есть АллахӀа ваджиб дина долу хӀумаш ду уьш. Стаг лардан дезаш ду, зудчо лардан дезаш ду. وللرجال على النساء ميزة. Но цхьа особенность ю стегаршан зударшан тӀехь боху. ميزة, то есть более, ца жимаш хьалаойбуш хӀума ду, уьш более лакхара беш хӀума ду. وهي, и хӀун ду, القوامة والإنفاق والإحسان. Иза القوامة боху, и зударшийн хьоле хьажар ду, القوامة, тӀогӀа дӀахӀоттар, то есть и кхабар боху ду шуна, والإنفاق, то есть ахчанца и кхабеш ву иза, والإحسان, хӀара ву кхунна тоьхца, суна ихсан шинна агӀо дан дезаш долу хӀума ду. Зуда ма ю, хьуна дика хила езаш. ХӀокху хила дезаш дерг القوامة والإنفاق ду шуна. То есть стеган зуда шуна тӀехӀоттина хила йош ву, цуьнан гӀуллакхе хьош. والإنفاق, и кхобуш хила йош ву. То есть и ду боху хӀокху долу дарж дуй, وللرجال عليهن درجة бохуш меттиг, то есть хӀара дарж ду и боху. فهي درجة تكليف. То есть и дарж дарий, иза аятехь дийцина, иза и хӀун дарж ду? درجة تكليف، درجة تكليف. Таклиф боху цхьа хӀума ваджиб дина тӀедиллар боху ду АллахӀа. То есть хьуна цхьа керла тӀедиллина ваджиб хиларца долу дарж ду и боху. لا درجة تشريف. Стаг гӀоле, зудчул гӀоле веш долу дарж дац и боху. Ташриф, цхьа кхин чӀогӀа вар, более почтенный вар боху ду иза. فقد تكون المرأة, хийла зуда хир ю хьуна, أفضل عند الله من الرجل, хийла хир ю хьуна зуда гӀоле йолуш Далла гергахь стагел а боху. И дац хӀокху дуьйцург боху. لقوله سبحانه, АллахӀа аьлла дера, цӀена ву иза: إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Уггар шух гӀоле верг АллахӀан гергахь, уггар чӀогӀа Делах кхоьруш верг ву, стаг валахь, зуда ялахь. والله عزيز حكيم, АллахӀ чӀогӀа ву, хьикмате ву. أي هو جل وعلا غالب, иза берриг эшош ву АллахӀ, ينتقم ممن عصاه, шена Ӏеса хиллачунна дӀадоькъуш ву иза, حكيم في أفعاله وتشريعه, иза хьикмате ву, ша деш долу хӀуманашкахь, ша цхьа хӀума шарӀ дина дӀахӀотточехь хьикмате ву иза. الطلاق مرتان, зуда йитар шозза ду боху. То есть зуда йитар кхузза ду, а шозза боху ду, юха яло йиш йолуш зуда йитар шозза ду боху ду шуна. Юха яло йиш йолуш зуда йитар шозза ду. Цул тӀаьхьа хӀун ду? فإمساك بمعروف, то есть шозза тӀаьхьа зуда йитинчул тӀаьхьа юха хьаялае ахь, فإمساك بمعروف, то есть либо хаза диканца сацор ю ахь хьайцийний, أو تسريح بإحسان, я дӀайохуьйтур ю ахь بإحسان, кхин зенаш ца деш, кхин кега а ца деш, дӀайохуьйтур ю ахь боху. أي الطلاق الشرعي, то есть шарӀехь долуш долу зуда йитар, الذي يملك به الرجل حق الرجعة. ШарӀехь йолуш йолу развод, иза развод царний стеган хьакъ хуьлуш, и зуда юха яло, مرتان, шозза ду боху. أي طلقتان, то есть шозза йитар ду иза. ولا يملك الرجعة بعد المرتين. Шозза йитинчул тӀаьхьа Иштта боху. Короче, ولا يملك الرجعة بعد ثلاثة, эр ду вай. بعد ثلاثة. То есть, хӀокху шозза йитинчул тӀаьхьа юха яло мегаш дац, иштта боху, нийса им галваьллачух тера ду. Так, طلقة بعد ثلاث хуьлу. ولا يملك الرجعة بعد الثلاث، بعد الثلاث. То есть кхузза зуда йитинчул тӀаьхьа юха яло йиш йолуш вац и уже. فإما أن يردها إلى عش الزوجية. То есть шозза йитинчул тӀаьхьа, либо цо юха ялор ю, عش гнездо боху ду, то есть шей زوجية боху, супружество боху ду, и супружестве шей гнездо чу юха ялор ю цо, либо مع حسن المعاملة, хаза цуьнца юкъаметтиг лелош, أو يطلق سراحها, то есть أو يطلق سراحها بإحسان. Я цо Ӏадуьтур ю, и зуда дӀайохуьйтур ю цо بإحسان, диканца. То есть أطلق سراحها иза таӀбир ю шуна, أطلق سراحها боху, иштта выражение ю шуна Ӏарбий маттахь. То есть освобождать, дӀаяхийтар боху шуна. أو يطلق سراحها بإحسان, я цо иза дӀайохийтар ю диканца. بألا يظلمها, цуьнан зулам ца деш, حقها, цуьнан хьакъ, то есть цуьнан хьакъан зулам ца деш, то есть цуьнан дӀакхача иза дӀакхачош. ولا يذكرها بسوء, я и вон йийца а ца юьйцуш. То есть зуда обычно муха, цхьана стага зуда йитча, иштта яра, вуьшта яра бохуш, эрна хабар ца дуьйцуш, ахь зуда Ӏадитий, хӀума кега ца еш, Ӏадит, ахь юха хьаяло там бу иза. ТӀаккха хьуна уже нахана хьалха юха Ӏаш гӀо тхуна. ТӀаккха али зуда дӀаяхийтиний, кега ца еш, Ӏадита йиш ю. ولا يحل لكم, шуна мегар дац, хӀай тегарий, и зударий буьтуш болу тегарий, أن تأخذوا, хьаэца, مما آتيتموهن شيئا, аша царна делла долу хӀуманах хӀума хьаэца мегар дац шуна, то есть таммахана белла болу ахь мах буй, цуьнгара хӀума хьаэца мегар дац шуна, боху, аша юьтучу хенахь. إلا, цхьа исключение ю. إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله. Нагахь санна и шиъ кхоьруш дацахь, нагахь санна и шиъ кхоьруш далахь, АллахӀан хьудудаш, АллахӀан законаш шаьш лардийр дац аьлла хеташ уьш балахь, и момент доцург боху. ХӀара чекхдала дац шуна, хӀокху кхин а дора. أي لا يحل لكم أيها الرجال, хӀай тегарий, шуна мегар дац, أن تأخذوا, хьаэца, من مهور النساء شيئا ولو قليلا, и зударшна аша дӀабелла болу махӀара чуьра цхьа а хӀума хьаэца мегар дац, и мел кӀезиг далахь, ولو قليلا, и мел кӀезиг далахь, إلا, цхьа агӀо йоцург, بطريق الخلع, хулъ йина бен, хулъ хӀун ю, зудчо стагана тӀе дӀаяхар ду, стаго юьтуш яц иза, зуда ша дӀайоьдучух йоккхур суна, Ӏан ца лаьа, тӀаккха зудчо цуьнан ах мах дӀалуш бу и стагана. Или дег дӀалуш бу, суна точно дага ца догӀу. Иштта мегаш ду, а стаго зуда юьтуш делахь мегаш дац. Зуда нагахь санна дӀаяха лаьаш хилахь, тӀаккха мегаш ду. إذا عرفتم أنه لا يمكن الإصلاح, нагахь санна шуна хаахь, барт и шина стагана, то есть зудчунна стагана юкъахь хир болуш воций шуна хаахь, ولا بد من الفراق بينهما, тӀаккха и шиъ по-любому юкъахь талакъ цаьршинна хила еза болуш долу, иштта бен хила йиш яц аьлла шу хеташ далахь. فإن خفتم, нагахь санна шу кхоьруш далахь боху, то есть и стаг зуда ду, царна тӀехӀиттина болу нах буй, уьш боху буьйцуш. فإن خفتم ألا يقيما حدود الله, нагахь санна шуна кхоьруш шу далахь боху, шу кхоьруш шу далахь, цаьршинна Делан дозанаш лардийр дац аьлла шу хеташ, шу кхоьруш и цунах далахь, فلا جناح عليهما, цаьршинна къа хир дац, فيما افتدت به, и зудчо ша выкупить йина долу хӀуманца, цо и динера аьлла цунна къа хир дац, ша выкупить бохург ду, то есть иза цунна марехь йолчу дӀаяхар, то есть ша шен дегӀ эцна, то есть ша шен дегӀ выкупить йина санна хӀума дина цо, то есть марехь йолчу дӀаяхна иза, то есть цо и хӀума дича, цо и хӀума деш стагана дӀаделла долу ахчанах цхьанне зе дийр дац, цхьанне къа хир дац боху. أي فإن تحققتم أيها الحكام, нагахь санна шуна хиънехь, تحقق цхьана хаара, хӀай أيها الحكام, хьуккамаш муьлш бу, и стагий, зудий, цаьршинна юкъахь барт бан гӀерташ юкъахӀиттина болу нах буй, уьш бу уьш. من عدم مراعاتهما لأوامر الله, нагахь санна шуна хиънехь, цара лардийр доций Делан омарнаш. وأرادت الزوجة, зудчунна дан ала ахь, أن تفتدي نفسها, шен дегӀ эца, шен дегӀ выкупить цунна лаахь, بترك شيء من مهرها, шена хьаделла долу, таммахана делла долу ахчанах цхьадерг дӀа а делла цунна лаахь, ليطلقها, стаг вай Ӏадитархьама. فلا إثم في ذلك, къа хир дац тӀаккха боху, тӀаккха долу мегар ду яхаш. تلك حدود الله فلا تعتدوها, уьш АллахӀан дозанаш ду, царна тӀех ма довла. ومن يتعد حدود الله, АллахӀан дозанашна тӀехвуьйлуш верг мила валахь, فأولئك هم الظالمون, уьш зуламенах бу. أي هذه شرائع الله وأحكامه, АллахӀан шарӀаш ду хӀорш, АллахӀан ахькамаш ду хӀорш, فلا تخالفوها, царна дуьхьал ма довла, ولا تتجاوزوها لغيرها. ХӀорш хӀокхарна тӀаьхьадевлла кхечарна тӀе ма гӀо боху, хӀокхарна тӀаьхьадевлла кхечарна тӀе ма гӀо, хӀорш лело ду олий, цхьа конституци ма лелае. ومن خالف أحكام الله, АллахӀан ахькамашна дуьхьал ваьлларг мила валахь, فقد عرض نفسه لعذاب الله الشديد, цо шен дегӀ подвергнуть дина АллахӀан лазаме чӀогӀа хиллал Ӏазапан. وهو ظالم لنفسه, шен дегӀан зулам деш ву иза, لانتهاكه محارم الله, АллахӀан хьурматаш цо дохийна дера. АллахӀан хьурматаш хӀун ду? АллахӀа де аьлла долу хӀуманаш, цо ма де аьлла долу хӀуманаш цо дохийна дера. فإن طلقها, нагахь санна, فلا تحل له من بعد. То есть кхузза цо юьтий иза, فإن طلقها, то есть кхузза цо йитахь, فلا تحل له من بعد. После этого цунна хьанал яц иза боху. حتى تنكح زوجا غيره, кхечу стаге и маре яххац, кхечу стаге и маре яххац боху. أي فإن طلقها الطلقة الثالثة, кхузза цо и йитахь, зуда цо и кхузза йитахь, فلا تحل له بعد ذلك, цунна хьанал хир яц иза после этого, حتى يتزوجها رجل آخر, кхечу стага и маре йиггац, ويدخل بها, цуьнца цо жимаӀ яллац. То есть просто маре яхча долуш дац, цуьнца по-любому буьйса яккха езаш ю зуда. ХӀара хьадис ду хӀара. وتذوق عسيلته ويذوق عسيلتها. То есть и зудчо цуьнан моз чам боккхур бу, и стаг и зудчун моз чам боккхур бу. То есть юкъаметтиг хир ю церан бохург ду иза. كما جاء في الحديث الشريف, лераме хилла долу хьадисехь, и къамел, хӀара дешнаш ма дахкара боху. والغرض منه, то есть хӀокху, хӀара кхузза бен шозза йитинчул тӀаьхьа, хьаяло мегар ду, кхузза йитинчул тӀаьхьа мегар дац бохуш ду. И цунах лаьаш дерг хӀун ду? والغرض منه, хӀокхунах лаьаш дерг хӀун ду? منع تكرار الإساءة. То есть юха-юха зудчунна деш долу зе дуй, юха-юха и хьийзаяр, иза сацадар ду боху. То есть жаьхӀил хенахь цара и хӀума юха-юха буьтуш, юха-юха буьтуш, юха-юха буьтуш, зуда вообще тӀейогӀучу хила цара. И хӀума сацадар ду боху. وتأنيب الرجل, стагана деш дов а ду и аят боху. ХӀара аят дӀадеана хӀукм стагана деш дов ду и боху. حيث طلقها المرة الأولى ثم الثانية ثم الثالثة. То есть цо дитина дера, то есть цхьаволчу стагана деш дов ду хӀара, и хӀун стаг ву, цо и зуда цхьаъ юьту, шозза юьту, кхузза юьту цо боху. А цуьнан дов муха ду, юха яло йиш ца хуьлу цунна, то есть конкретно цунна пал хилла. وكأنه لم يتأدب بالمرتين السابقتين. Моьттур ду хьуна иза ца кхетта, и нис ца велла, и нис ца велла санна хьал ду, шозза йитчий, кхин шен юкъара хьал хийца ца ваьлла иза, юха йити цо иза, ойла ца еш кхин. وغدت الحياة بينهما جحيما لا يطاق. ТӀаккха цаьршинна дукъахь, юкъахь долу дахар хилла, то есть стагана зудчунна шозза йитинчул тӀаьхьа хилла, جحيما, жоьжахати хилла и боху, لا يطاق, вообще ла ца луш, жоьжахати бохург ду, вовшийн Ӏалуш бац и шиъ, то есть кхин жоьжахатехь долуш санна хала Ӏаш ду и шиъ, цхьаьний ца Ӏалуш. То есть цхьаъ йитчий нормально вуьйвача ца йиъ и стаг, шозза йитчий нормально вуьйвача ца юкъаметтиг тоя ца хьаьжий, юха кхузза йити цо, кхин вовшийн Ӏа ца белла, вовшийн кхин Ӏа ца белла. Цундела и стагана деш дов ду хӀара боху. لا يطاق, иза мажхӀулехь ду шуна. وفي ذلك زجر, хӀокху аятехь, хӀокху виц вай дийцина долу хӀуманашкахь زجر, юхатохар ду, عن طلاق المرأة ثلاثا, кхузза зуда йитарх адам юхатохар ду боху хӀокхахь. لمن له رغبة في زوجته, нагахь санна и хьан ду, иза юхатохар хьан ду, шен зуда юхаяло лаар волчу стагана, и желание йолуш хьо вуй нагахь санна, кхузза ма йита боху, кхузза ма йита. لأن صاحب المروءة, хӀунда аьлча боьрша стаг, муруъа, стегалла, стегалла, стаг хилар дуй, не просто пол мужской, общий стаг вуй, гӀатта хила веш ву. لأن صاحب المروءة, стаг волуш волу стаг, يأبى, цунна ца лаьа, أن يفترش امرأته رجل آخر, цунна лаар дац шен зудчуьнца кхин стаг дӀавижа лаар дац цунна боху. То есть и ша стаг валахь, кхузза вуьтур яц цо, юха ша хьаяло лаьа шен валахь. То есть ша стаг валахь, цунна хаар ду шен зуда кхечуьнга маре яхана бен, юха шен я йиш йоций. ТӀаккха ша стаг валахь цо и дийр дац, хӀунда аьлча кхечуьнца йижина Ӏийна йолу зуда цунна езар яц боху. فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا. Нагахь санна и шолгӀа майра вуй хьуна йиг волу, шолгӀаниг йиг, цо и йитахь нагахь санна, فلا جناح عليهما, тӀаккха и первый йигчунна, и зудчунна къа дац, أن يتراجعا, вовши кхета. إن ظنا, нагахь санна и шиъ хууш далахь, أن يقيما حدود الله, АллахӀан дозанаш шаьшшинна лардийр ду аьлла. Просто так вовшах ца кхета, шайн нормально бала ма безза, Дала ма боху, бехар болуш балахь, мегар ду царна боху. وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون. Уьш АллахӀан дозанаш ду, АллахӀо билгалдохуш ду уьш, хӀума хууш болчу нахана, кхеташ болчу, хьекъал долчу нахана АллахӀо билгалдохуш ду уьш боху. Ца хаьачунна ца хаьа, мел дукха дийцича а ца кхета. أي فإن طلقها الزوج الثاني, шолгӀачу майрано и зуда йитахь, وانقضت عدتها منه, цуьнан Ӏиддат чекх а далахь и зудчун, فلا بأس أن ترجع إلى زوجها الأول, къа дац цунна шен первый хилла волу майре юхаяла къа дац цунна. بشرط, цхьа с условием, أن يستمسكا بأوامر الله وأحكامه, цаьршинна лардийр ду аьлла АллахӀан омарш, АллахӀан ахькамаш. وهذه شرائع الله وأحكامه العادلة. ХӀорш АллахӀан шарӀаш ду, АллахӀан Ӏедале долу ахькамаш ду, Ӏедале бохург ду справедливый. يوضحها ويبينها, АллахӀо билгалдохуш ду уьш, لذوي العلم والفهم, хьекъал долчу нахана, кхетам болчу нахана. والمراد بقوله تعالى: فإن طلقها. ХӀокхахь فإن طلقها бохуш долчу дешах лаьаш дерг хӀун ду боху? أي الزوج الثاني لا الأول, то есть шолгӀа майра ву хӀокхахь вуьйцуш боху, первыйниг вац вай ма-аллара. والمعنى, маьӀна хӀун ду? إن ظهر للمطلقة, нагахь санна гучудалахь йитина йолу зудчун, أن الزوج الثاني أسوأ من الأول. Нагахь санна и зудчун гучудалахь, йитина йолу зудчун гучудалахь, шен второй хӀусамда вон ву, более хуже ву первыйчул, ورغبت أن ترجع إلى الأول فلا حرج. Цунна юха шен первыйчуьнга юха ерзалахь, цхьа а къа дац цунна дехьа боху. То есть хила деза массо а хӀума далла, шен юха шен развод дина юха цуьнга дӀайолла мегар ду цунна бохург ду иза. ХӀокхахь, لأن الرمد أخف من العمى. ХӀунда аьлча الرمد أخف من العمى. Рамад, хӀокхахь до цхьа шиӀар юкъара далийна дешнаш дохуш. لأن الرمد أخف من العمى. То есть, хӀунда боху, зудчо и хӀунда деш ду, иштта муха, иштта нис, и хила тарло бохург ду хӀара хӀокхахь. Рамад бӀаьргаш чохь долу лазар ду. БӀаьргаш чохь лазар ду, то есть, бӀаьргаш лазар и хӀума ду иза. ХӀара хӀунда далийна ду, кхетар ду вай. ХӀокхахь لأن ца олуш, فالرمد أخف من العمى аьлча суна гӀоле хетар. فالرمد أخف من العمى. То есть хӀун бохург ду, бӀаьргахь долу, жима долу лазар гӀоле ду, полный бӀаьрса дӀадолчул а бохург ду иза, полный бӀаьрса дӀадолчул а. Например, ши бӀаьрг долуш цхьаъ ву, проблема ю цуьнгахь. Ну, полный слепой волчул гӀоле ма дай иза бохург. И хӀунда боху кхета, эр ду вай. وكما قال القائل, кхечо цхьа ма-аллара: وعند ذكر العمى يستحسن العور. ХӀара цхьана кхечу накъостий дешнаш ду. وعند ذكر العمى, то есть слепота, слепота хьахийча, وعند ذكر العمى, слепота хьахийча, يستحسن العور, кхидолу бӀаьргахь долу зенаш дуй, слепота йоцуш кхидолу зенаш, уьш нормально дика хета боху. И хӀун бохург ду? ХӀинца хӀара просто кица хӀунда далийна хӀокхахь, и первый хӀусамда второйчуьнга яхана иза, и второйчул первыйниг вообще вон хеташ яра иза, например, вообще вон хеташ яра иза. А второйниг вообще кхин хуже ву дац. ТӀаккха хӀун вай кица далийна, то есть и бӀаьргахь долу жима долу лазар гӀоле ма ду, хӀокху вообще слепойчул а бохург ду иза. То есть юхаяла, уже важа первый шен хӀусамда гӀоле хетта цунна хӀокхул. ХӀунда аьлча хӀара вообще слепой бохург ду иза, важа жима бӀаьргахь долу жима лазар дар бохург санна ду иза. Ца кхеттехь, юха кхетор ду вай, иншааллахӀ. وإذا طلقتم النساء, аша зударий бича, فبلغن أجلهن, шайн Ӏиддат чекхдаларе уьш уже кхаьчча, فأمسكوهن بمعروف, уьш сецабе шайгахь диканца, أو سرحوهن بمعروف, я дӀабахийта диканца. أي وإذا طلقتم النساء طلاقا رجعيا, аша зударий бича юха яло йиш йолуш, то есть цхьа оза, шозза аша йитинехь, وقاربن انقضاء العدة, уьш герга баханехь, шайн Ӏиддат чекхдалан герга уьш баханехь, فأمسكوهن, аша уьш сецабе, أي راجعوهن, то есть юхабалабе, بالمعروف, диканца, من غير ضرار ولا أذى, то есть царна цхьа а зе ца деш, أو اتركوهن, я Ӏадбита уьш, حتى تنقضي عدتهن, церан Ӏиддат чекхдаллалц Ӏадбита уьш, тӀаккха уьш уже шу куьйга кӀела дӀаболу. من غير إضرار, зе ца деш. لأن الحديث عن المطلقة, хӀунда аьлча вайца дуьйцуш долу хӀума, الحديث, хӀокху хьадисца дуьйцуш вайца деш долу къамел, йитина йолу зудчунах лаьцна ду хӀара боху. То есть хӀокхо и хӀунда боху, например, хӀокху муха ду, وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف. То есть хӀара дешнаш иштта хӀунда далийна, тӀаккха вай оцу тафсирехь хӀара فأمسكوهن бохуче, أي راجعوهن далийна вай. ТӀаккха سرحوهن бохуче, اتركوهن тафсир дина-кх вай. То есть хӀокхо иштта хӀунда боху, لأن الحديث عن المطلقة, то есть хӀокху йитина йолу зуда ю хӀокху дуьйцуш дерг, и ду хӀокху дуьйцуш дерг. Цхьаъ сацаварри, цхьаъ дӀавойтар, и хӀумаш дац хӀокху дуьйцуш боху. والإمساك هنا, то есть الإمساك, зуда сацаяр хӀокхахь, كناية عن المراجعة, намёк ю, зуда юхаялар намёк ю боху. لأن الحديث عن المطلقة юха боху, хӀунда аьлча хӀокху вай дуьйцуш долу къамел зуда йитарх лаьцна ду, йитина йолу зудчунах лаьцна ду. والتسريح كناية عن الترك. ТӀаккха зуда дӀайойту бохуш долу хӀума, иза намёк ю зуда йитарна. Хьийзина ву, ну, цхьа дан дац. ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا. Ма сецабе и зударий шайгахь, ма сецабе ضرارا, царна зе дан гӀерташ, لتعتدوا, царна кхин зулам дан гӀерташ, царна тӀехдо гӀерташ, ма сецабе уьш боху, أي لا تراجعوهن, юха ма балабе и зударий, إرادة الإضرار بهن, царна зе дан лаьаш. لتفتدي نفسها منكم. Цо шен дегӀ выкупить дайтархьама, то есть خلع ю важа, ахча цуьнан зудчуьнга алуш дӀаяйтархьама, хӀумаш ма лелае боху. منكم بترك المهر أو بعضه. То есть и махр, аша таммагӀа хан белла болу мах Ӏадбитарца, я и ах Ӏадбитарца. ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه ولا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.